Halo semuanya, hari ini saya akan coba share obat batuk yang biasanya diberikan dokter atau diresepkan dokter. Mungkin dari teman-teman pernah mengalami atau mungkin saat ini sedang mengalami batuk yang nggak sembuh-sembuh. Udah minum obat batuk yang ada di pasaran, misalnya Siladek atau OBH atau Wood, mungkin udah habis 2 botol atau 3 botol dan tidak sembuh-sembuh juga. Nah, kalau tidak sembuh biasanya pasti akan pergi ke dokter karena itu kan membuat kita sengsara. Nah, saya akan mencoba share beberapa produk yang biasanya diberikan oleh dokter atau diresepkan oleh dokter. Yang pertama, biasanya dari obat pasaran itu ditambahkan satu produk yang namanya, yang isinya atau zat aktifnya Noscapin. Biasanya nama dagangnya yang saya biasa pakai adalah Longatin. Nah, Longatin itu ada 2 item atau 2 sediaan, yang 25 mg dan yang 50 mg. Nah, saya biasanya sih pakai yang 50 mg. Nah, dosisnya biasanya diberikan 3 kali 1 untuk dewasa. Nah, kalau misalnya nggak begitu batuknya terlalu parah sekali ya 25 mg juga sudah cukup. Tapi baiknya sih yang 50 mg diberikan 3 kali 1. Nah, harganya kurang lebih sekitar 55.000 per strip. Nah, Longatin atau Noscapin itu fungsinya yaitu untuk meredakan batuk dengan cara bekerja di saraf pusat. Nah, berikutnya lagi biasanya sih produk yang ditambahkan lagi adalah Cortidex atau isi zat aktifnya dexamethasone. Nah, selain Cortidex sih boleh juga sih diberikan penggantinya yaitu hidrokortison ataukah Medrol yang isinya methylprednisolone juga bisa. Nah, sama dosisnya juga 3 kali 1. Nah, Cortidex atau dexamethasone itu harganya sih satu strip itu sekitar berapa ya? 5 ribuan lah satu strip itu. Jadi cukup terjangkau. Nah, Cortidex itu kalau di dunia farmasi sih dibilangnya sih obat dewa karena dia bisa menghilangkan semua gejala penyakit seperti batuk atau alergi ataukah gatal-gatal juga bisa. Nah, untuk batuk yang berdahak ditambah lagi sih biasanya untuk mengeluarkan dahak, yaitu misalnya Bisolfon yang isinya bromhextina. Nah, itu juga bisa dipakai, bisa tablet dan bisa sirup. Harganya kurang lebih sih sekitar 48 ribuan lah. Dosisnya juga sama 3 kali 1. Nah, kalau di dalam dahaknya itu atau dahaknya itu berwarna hijau, biasanya sih itu ada bakteri atau infeksi. Nah, biasanya sih ditambahin lagi 1 antibiotik. Nah, antibiotiknya sih yang biasanya untuk batuk itu yang lebih baiknya sih ya seperti erythromycin atau amoxicillin atau cefadroxil, itu juga bisa dipakai. Nah, kalau misalnya tetap nggak bisa sembuh juga, biasanya sih dokter nambahin 1 lagi produk atau item yaitu Codein. Nah, Codein itu yang paling ampuh untuk menghentikan batuk karena dia bekerja di saraf pusat untuk mengontrol atau menghentikan batuknya itu dari saraf pusat. Nah, Codein itu nggak bisa sih dibeli bebas, ya nggak bisa karena itu jenis narkotika, jadi harus dengan resep dokter. Tapi selain dengan Codein, menurut saya sih udah cukup baik lah. Cukup bisa 3 hari sih sangat berkurang sekali sih, sangat signifikan batuknya akan berkurang. Nah, untuk Codein itu di pasar sih ada sih dalam bentuk sirup atau tablet, namanya Codipron, itu dari Kimia Farma ya. Cuman ya itu harus dengan resep dokter, nggak bisa dibeli sembarangan. Tapi yang obat-obat yang lain itu sih yang tadi yang saya sebutkan itu bisa dibeli secara tanpa resep dokter.
Tapi jeleknya kalau kita udah biasa minum atau pakai kodein, untuk batuk berikutnya lagi sih cukup sulit untuk disembuhkan. Biasanya kayak kecanduan lah, atau enggak apa ya, kalau nggak ada lagi kodein ya biasanya sih nggak akan sembuhnya cepat, tapi pasti lama. Jadi antara baik dan tidaknya ya itu tergantung sih. Untuk kodein menurut saya sih lebih baik sih janganlah. Dengan Longatin, Kortidek itu udah cukup membuat batuk kita ya sembuh lah, atau berhenti secara signifikan. Demikian share saya, semoga bermanfaat, dan terima kasih telah menonton video saya. Terima kasih.